ni'n ysgol efo dy fam? Di da ti bod Linda Brown, cofi ati, di di? Oh, di drwso'n barod. Oh. Is it all right now, Colin? Mae Linda Brown yn fwyaf adnabyddus fel rheolbraig theatr Barra Caws, ond erbyn hyn, mae wedi arall gyfeirio a chychwyn busnes newydd efo'i merch Karen. Mae'n ddynas busnes reit dda. Mae'n deg ofnadwy. A beth sy'n dda, mae'n nabod i clients yn dda. Mae'n nabod y farchnad yn dda hefyd efo'i chysylltiad gyda'i fod. Dyn ni'n ofyn nhw pa ficlu blwm oedd nhw isio? O'r un mwyaf. Wel, oedd hi'n ôl yn y 90au. Ac oedd Barra Caws yn gwneud ar daith efo sioe y ffarmwr ffolk. A dyma fi'n digwydd bod yn y caffi mae'n pennyn dreidraeth, a pwy welis i, ond y ffarmwr ffolk. A mae'n dweud, hei, o'n i'n meddwl bod chdi'n Llandeilo hyn o, cos i'n noson agoriadol y sioe. O, ys di beth, a ti'n cwylio'r peth. Eisiau rhyw caffi yn pennyn dreidraeth. A fel o'n i'n mynd i fewn, ond mae rhywbeth yna sy'n sgrechyr i ffeneg yn gweithio, hei, hei, wyt ti fod yna barairon? Llandeilo. Ond i'n ffarmwr ffolk oedd yna chi. A'r tebygrwydd yma i ffarmwr enwocaf Cymru, roddodd y syniad ym mhen Linda i gychwyn cwmni lookalikes. Wel, mae'r lookalikes wedi mynd i beth poblogaidd iawn, iawn o'n a dweud y gwir, a nid yr unig gwmni sy'n rhoi y gwasanaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Didwch o'n bod chi eisiau Dafydd Alys Thomas i fod yn cymryd rhan yn y stagnaeth chi, neu bod chi eisiau Caryl Parry Jones i agor carnifal. Wel, mae'r bobl yma'n brysur dyn nhw, sa'n modd cael gafel yn nhw. A dyna lle mae'r cwmni ni yn dod i'r fei fel petai.